Annesi mağaradan av gezilerine çıkmaya başladığında, yavru, girişe yaklaşmayı yasaklayan yasayı çoktan öğrenmişti. Bu yasa ona sadece annesinin burnu ve patisiyle zorla dayatılmamıştı. Artık içinde bir şey büyümüştü. Korku içgüdüsü. Kısa mağara hayatı boyunca hiçbir şeyden gerçekten korkmamıştı. Ama yine de, korku içindeydi. Uzak bir soydan geliyordu bu korku. Binlerce hayattan, binlerce nesilden süzülüp gelmişti. Tek gözden ve dişi kurttandan miras almıştı bunu. Onlar da almıştı önceki tüm nesillerden. Korku, vahşi doğanın mirası. Hiçbir hayvanın kaçamayacağı, hiçbir şeye takas edemeyeceği o ağır miras. Yani gri yavru korkuyu biliyordu. Ama neyin korkusu olduğunu bilmiyordu. Muhtemelen bunu hayatın kısıtlamalarından biri olarak kabul etmişti. Çünkü kısıtlamalar olduğunu zaten öğrenmişti. Açlığı biliyordu ve açlığını yatıştıramadığında bir engel hissediyordu. Mağara duvarının sert yüzeyi, annesinin burnunun keskin dürtmesi, açlık geçmediğinde üzerine çöken o ağırlık. Bunlar ona dünyada her şeyin özgür olmadığını öğretmişti. Hayatın sınırları vardı. Acıtanlar ve acıtmayanlar vardı. Ve bu sınıflandırmadan kendi tarzında bir yasa çıkarmıştı içinden. Acıtanlardan uzak dur. Acıtmayanlara doğru yürü. Böylece annesinin koyduğu yasaya uyarak ve içindeki o bilinmeyen, isimsiz korkunun yasasına itaat ederek, mağaranın ağzından uzak duruyordu. O ağız artık ona sadece beyaz bir ışık duvarı gibi görünüyordu. Annesi yoktu. Çoğu zaman uyurdu, arada uyanır. Ama çok sessiz kalır, boğazında kaynayan inleyen sesleri bastırırdı. Bir keresinde, uyanık yatarken, beyaz duvarda garip bir ses duydu. Bilmiyordu tabii. Dışarıda bir Wolverine duruyordu. Kendi cesaretiyle titreyerek, mağaranın içini dikkatlice kokluyordu. Yavru sadece bunu biliyordu, o koku tuhaftı. Sınıflandırılmamıştı. Dolayısıyla bilinmeyendi. Ve bilinmeyen, korkunun en başat ham maddesiydi. Tüyler gri yavrunun sırtında diken diken oldu. Ama sessizce. Bu koklayan şeyin sinirlenilecek bir şey olduğunu nereden bilecekti ki? Bilmiyordu. Ama içinde olan o korku, kendini ifade etmek için bir yol bulmuştu. Başka bir içgüdüyle birlikte geldi bu sefer, gizlenme içgüdüsü. Yavru dehşet içindeydi. Ama kımıldamıyordu. Sessiz, donmuş, hareketsiz, sanki ölmüş gibi yatıyordu. Annesi eve döndüğünde Wolverine'in izini kokladı ve mağaraya fırladı. Yavrucuğunu şiddetle yaladı, sürtündü üstüne. Ve yavru hissetti, büyük bir yaradan kurtulduğunu. Ama yavruda başka güçler de vardı. En büyüğü, büyüme. İçgüdü ve yasa itaat istiyordu. Büyüme ise itaatsizlik. Annesi ve içindeki korku onu beyaz duvardan uzak tutmaya çalışıyordu. Ama büyüme, hayattır. Ve hayat, sonsuza dek ışığa doğru akmaya kaderlenmiştir. İşte bu dalga, yuttuğu her et parçasıyla, her nefesle içinde yükseliyordu. Ve sonunda, bir öğleden sonra, korku ve itaat, hayatın o akıcı gücü tarafından süpürüldü. Yavru girişe doğru ilerledi. Deneyimlediği diğer duvarlardan farklıydı bu. Yaklaştıkça duvar sanki ondan uzaklaşıyordu. Küçük burnunu temkinle uzattığında, sert bir yüzeyle çarpmadı. Duvar, ışık kadar geçirgen görünüyordu. Ve içine girdi. Işık onu sardı. Bu şaşırtıcıydı. Sağlam sandığı bir şeyin içinde yayılıyordu. Ve ışık her adımla daha da parlaklaşıyordu. Korku onu geri itmek istedi. Ama büyüme sürükledi onu ileri. Aniden, mağaranın ağzındaydı. İçeride duvar zannettiği şey, birden ölçülemez bir mesafeye geri sıçramıştı. Işık acı verici derecede parlaktı. Gözleri uyum sağlamaya çalışırken, dünya genişledi. Sonsuzca genişledi. Rengarenk bir duvar olmuştu artık. Derenin kenarındaki ağaçlar, karşıdaki dağ ve dağın üzerinde yükselen gökyüzü. Büyük bir korku sardı onu. Bu, çok daha büyük bir bilinmezlikti. Mağaranın kenarında çömeldi. Dünyaya baktı. Saçları sırtında diken diken. Dudakları titreyerek buruştu, vahşi ve ürkütücü bir hırlama çıkarmaya çalışıyordu zayıf küçük ağzıyla. Tüm dünyayı tehdit etti. Hiçbir şey olmadı. Bakmaya devam etti. Hırlamayı unuttu. Korkmayı unuttu. Korku büyüme tarafından bastırılmıştı, büyüme ise merak kılığına girmişti. Güneşte parlayan akarsuyu fark etti. Yamacın eteğindeki devrilmiş çam gövdesini. Yamaçın kendisini, tam ona doğru koşan, 2 adım önünde durup çömelmiş yamaç. Ve cesurca adım attı havaya. Arka bacakları hala mağara kenarındaydı. Düştü. Başı aşağı. Toprak burnuna sert bir darbe vurdu. Çığlık attı.
Yamaçtan aşağı yuvarlandı. Defalarca. Korku paniği. Bilinmeyen onu sonunda yakalamıştı. Vahşice tutuyordu onu. Büyüme ezildi, korkuya yenildi ve yavru bir köpek yavrusu gibi ki iyi diye ağladı. Bilinmeyen onu sıkıyordu ve ne kadar sıktığını bilmiyordu. Ama yamaç yavaşladı. Dip çimenlikti. Yavru durdu. Son bir ağlayış, sonra uzun, titrek bir inilti. Ve tabii ki, hayatında binlerce kez yaptığı gibi, onu kirleten toprağı yalamaya başladı. Sonra oturdu. Etrafına baktı. Mars'a ilk inen insan gibi. Dünyanın duvarını kırmıştı. Bilinmeyen onu bırakmıştı. Ve acı çekmeden, buradaydı. Ama korku kaybolmuştu. Yerinde sadece merak vardı. Altındaki çimeni inceledi. Hemen ötedeki yosunlu bitkiyi. Açık alanın kenarındaki ölü çam gövdesini. Tam o sırada bir sincap koşarak üstüne geldi. Onu büyük bir korkuyla hırlattı. Ama sincap da aynı derecede ürkmüştü. Ağaca fırlayıp güvenli bir yükseklikten bağırdı. Bu, yavrucuğun cesaretini artırdı. Bir ağaç kakanla karşılaştı. Onu sadece şaşırttı. Bir geyik kuşu yanına hopladı. Yavru patisiyle uzandı, oyunbaz bir dokunuş. Ve geyik kuşu burnunun ucuna keskin bir gaga darbesi yapıştırdı. Yavru ürktü. Çığlık attı. Geyik kuşu uçup gitti. Ama yavru öğreniyordu. Küçük, sisli zihni sınıflandırmaya başlamıştı artık. Canlı şeyler vardı ve canlı olmayanlar. Canlı olmayanlar hep aynı yerde dururdu. Canlılar ise hareket ederdi ve ne yapacakları belli olmazdı. Onlara karşı hazırlıklı olmak gerekiyordu. Çok beceriksiz ilerledi. Dallara takıldı. Yüzeydeki eşitsizliklere tökezledi. Ayakları çakıllara battı. Dönen taşlara bastı. Ama her düşüşten bir şey öğrendi. Her kazadan sonra daha iyi yürüdü. Kaslarını tanımaya başladı. Mesafeleri ölçmeyi öğrendi. Ve tam da acemi şansıyla, dünyadaki ilk adımında, mağara kapısının hemen dışında, ete rastladı. Bir ptermigan yuvasına düştü. Düşen bir çam gövdesinin üzerinden geçmeye çalışmıştı. Çürümüş kabuk ayaklarının altında çöktü. Aşağıya fırlattı onu bir çalılığın içine ve orada, yaprakların arasında, 7 ptermigan yavrusu toplanmıştı. İlk başta onlardan korktu. Sonra, çok küçük olduklarını fark etti. Ve kendisinin daha büyük olduğunu. Patisini koydu. Hareket ettiler. Bu zevkti. Ağzına aldı birini. Kırılgan kemikler çıtırdadı. Sıcak kan aktı ağzına. Tadı güzeldi. Annesinin getirdiği etle aynıydı bu. Ama bu, dişlerinin arasında canlıydı. Ve dolayısıyla, daha iyiydi. Hepsini yedi. Durdurmadı kendini. Sonra pirzolalarını yaladı, tıpkı annesinin yaptığı gibi ve çalılıktan sürünüp çıkmaya başladı. Tüylü bir kasırga ile karşılaştı. Kafası karışmış, kör olmuş, öfkeli kanatlar onu vuruyordu. Başını patilerinin arasına sakladı ve ağladı. Ama sonra, sinirlendi. Ayağa kalktı. Hırladı. Patileriyle vurdu. Minik dişlerini bir kanada sapladı ve çekti. Ana ptermigan ona karşı gerildi, serbest kanadıyla darbeler yağdırdı. Bu, ilk savaşıydı. Ve çok mutluydu. Bilinmeyeni unutmuştu. Korkuyu unutmuştu. Savaşıyordu. Canlı bir şeyi parçalıyordu. Ve bu canlı şey, etti. Öldürme arzusu içinde yanıyordu. Az önce küçük canlıları yok etmişti. Şimdi büyük bir canlıyı yok edecekti. Kanadından tuttu. Dişlerini sıktı. Ptermigan onu çalılıktan sürükledi. Yavru ise onu geri çekmeye çalıştı. Tüyler kar gibi uçuşuyordu etrafa. Kendi ırkının tüm savaşçı kanı içinde kabarıyordu. Bu hayattı. Gerçek hayat. Kendi anlamını buluyordu dünyada, öldürmekti bu anlam. Et. Ve et için savaşmak. Bir süre sonra ptermigan mücadeleyi bıraktı. Hala tutuyordu onu yavru. Yerde uzandılar, birbirlerine baktılar. Ptermigan burnuna öptü onu. Acıttı. Yüzünü buruşturdu ama tutundu. Tekrar öptü. Ve yine. İnlemeye başladı yavru. Uzaklaşmaya çalışırken, ptermiganı sürüklediğini fark etmedi. Sonunda bıraktı. Döndü ve koşarak uzaklaştı. Açık alanın karşı tarafında çalılıklara uzandı. Dili dışarıda. Göğsü inip kalkıyordu. Burnu ağrıyordu hala. Ama tam o anda, yaklaşan bir şeyin hissini aldı. Bilinmeyen. Tüm korkularıyla üzerine çullandı ve içgüdüsel olarak çalılığa geri çekildi. Büyük, kanatlı bir beden uğursuzca ve sessizce yanından geçti. Şahin, onu zar zor kaçırmıştı. Çalılıkta yatarken, titreyerek dışarı bakıyordu. Açık alanın karşı tarafında, ana ptermigan pençelerin arasındaydı. Gökyüzünde parlayan bir kanat.
Ve Ptermiga'nın acı çığlığı, sonra her şey sessizliğe döndü. Uzun süre çıkmadı sığınağından. Ama çok şey öğrenmişti. Canlı her şey etti. Yemesi güzeldi. Ama büyük canlılar, acı da verebilirdi. Ptermigan yavrularını yemek, Ptermigan annesini yemeye çalışmaktan daha iyiydi. Yine de içinde küçük bir hırs yanıyordu. Gizli bir arzu, o Ptermigan annesini de yenmek istemişti. Ama Şahin onu kapmıştı. Belki başka Ptermiganlar vardır, diye düşündü. Gidip görecekti. Bir raf kenarından dereye indi. Daha önce hiç su görmemişti. Zemin iyi görünüyordu. Düzdü. Eşitsizlik yoktu yüzeyinde. Cesurca adım attı. Ve bilinmeyenin kucağına düştü. Soğuktu. Ciğerlerine su doldu. Hava yerine su. Boğuluyordu. Bu, ölüm sancısı gibiydi. Bilinçli olarak ölümü bilmiyordu. Ama her vahşi hayvan gibi, içinde ölüm içgüdüsünü taşıyordu. Ve bu, bilinmeyenin özüydü. Tüm dehşetlerin toplamıydı. Karşısında hiçbir şey bilmediği, her şeyinden korktuğu o son felaket. Yüzeye çıktı. Ağzına tatlı hava doldu. Ve sanki hayatı boyunca böyle yapmış gibi, tüm bacaklarıyla vurdu suya. Yüzüyordu. Kıyı uzaktaydı. Sırtına ona dönmüştü. Karşı kıyıya doğru kürek çekti. Dere küçüktü ama havuz genişti. 10 metre kadar. Geçidin ortasında akıntı onu yakaladı. Aşağı sürükledi. Hızlı sulara kapıldı. Bazen altında kalıyordu, bazen üstünde. Her yöne döndürülüyordu. Kayalara çarpıyordu. Ve her çarptığında, çığlık atıyordu. İlerleyişi, belki de çarptığı kayaların sayısıyla ölçülebilirdi. Hızlı suyun altında ikinci bir havuz vardı. Girdap onu nazikçe kıyıya taşıdı. Çakıl yatağına bıraktı. Telaşla sudan çıktı. Uzandı. Ve dünya hakkında daha fazla şey öğrenmişti. Su canlı değildi. Yine de hareket ediyordu. Zemin sağlam görünmüştü. Ama hiç sağlam değildi. İşler her zaman göründükleri gibi değildi. Bu andan itibaren, görünüşlere karşı kalıcı bir güvensizlik hissedecekti içinde. Bir şeyin gerçekliğini öğrenmesi gerekecekti. Ancak o zaman inanacaktı. O gün ona bir şey daha geldi. Annesini hatırladı. Ve sonra içinde bir şey hissetti, dünyadaki her şeyden daha çok onu istediğini. Vücudu yorgundu. Küçük beyni de. Bugün, hayatının en yorucu günüydü. Ve uykuluydu. Mağaraya, annesine dönmeye başladı. Yoğun bir yalnızlık ve çaresizlik hissiyle. Çalılıkların arasında ilerlerken, keskin, korkutucu bir ses duydu. Gözlerinin önünde sarı bir parıltı belirdi. Bir gelincik, hızla ondan uzaklaşıyordu. Sonra, ayaklarının dibinde, çok küçük bir canlı varlık gördü. Birkaç santim uzunluğunda, kendisi gibi itaatsizce dışarı çıkmış, genç bir gelincik yavrusu. Patisiyle çevirdi onu. Tuhaf, rahatsız edici bir ses çıkardı gelincik. Bir sonraki anda, sarı parıltı tekrar belirdi. Korkutucu çığlık geldi. Ve boynuna keskin bir darbe. Sivri dişler etine gömüldü. Çığlık ata ata geri çekildi. Ana gelincik çocuğunu kaptı ve komşu çalılığa kayboldu. Dişlerin bıraktığı kesik hala acıyordu. Ama duyguları daha çok incinmişti. Oturdu. Zayıfça inledi. Ana gelincik çok küçüktü. Ve çok vahşiydi. Bunu henüz öğrenmemişti. Ama öğrenecekti, gelinciğin, vahşi doğanın en vahşi, en kindar, en korkunç katili olduğunu. Hala inlerken, ana gelincik tekrar ortaya çıktı. Bu sefer acele etmiyordu. Yavrusu güvendeydi. Daha temkinli yaklaştı. Yavru onun ince, yılan benzeri bedenini gözlemledi. Başı dik, hevesli, tehditkardı. Keskin çığlığı sırtındaki tüyleri diken diken etti. Uyarı amaçlı hırladı. Gelincik yaklaştı. Daha yakına. Bir sıçrayış, görüş alanından daha hızlı. Sarı beden bir anlık kayboldu. Ve sonra, boğazına geldi. Dişler saçlarına ve etine gömüldü. İlk başta hırladı ve dövüşmeye çalıştı. Ama çok gençti. Ve bu dünyadaki ilk günüydü. Hırlaması inlemeye dönüştü. Mücadelesi kaçmaya. Gelincik tutuşunu hiç gevşetmedi. Dişlerini büyük damara bastırıyordu. Hayatın kabardığı o büyük damara. Gri yavru ölürdü. Ve anlatacak bir hikaye kalmazdı. Dişi kurt çalılıkların arasından zıplayarak geldi. Gelincik yavrucuğu bıraktı, dişi kurdun boğazına atladı. Kaçırdı. Tekrar tutunmaya çalıştı. Dişi kurt başını kırbaç şaklaması gibi salladı. Gelincik fırladı havaya. Ve henüz havadayken, dişi kurdun çeneleri zayıf, sarı bedene kapandı. Gelincik, dişlerini çıtırdatarak ölümü tanıdı. Yavru, annesinden bir kez daha sevgi buldu. Onu bulmanın sevinci, bulunma sevincinden bile daha büyüktü.
Annesi onu okşadı. Gelincik dişlerinin açtığı yaraları yaladı. Sonra, anne ve yavru birlikte gelinciği yediler. Ve mağaraya döndüler. Ve uyudular. Yavrunun gelişimi hızlıydı. 2 gün dinlendi. Sonra mağaradan tekrar çıktı. Bu seferki macerada, o genç gelinciği yedi. Tıpkı gelincik annesinin gideceği yere gitmişti, ama o bu yolculukta kaybolmadı. Yorulunca mağaraya döndü ve uyudu. Ve her geçen gün, daha geniş bir alanda kendini buldu. Gücünü ve zayıflığını doğru ölçmeye başladı. Ne zaman cesur, ne zaman dikkatli olunacağını öğrendi. Çoğu zaman temkinliydi. Ama nadir anlarda, kendine tamamen güvendiğinde, küçük öfkelerine ve arzularına bırakırdı kendini. Bir ptermiganla karşılaştığında her zaman öfkeli küçük bir şeytan kesilirdi. Sincap'ın gevezeliğine vahşice karşılık verirdi. Bir geyik kuşunun görüntüsü onu en çılgın öfkelere sürüklerdi. Çünkü o ilk burnuna yiyen öpücüğü asla unutmamıştı. Ama bazen geyik kuşunun bile onu etkileyemediği anlar olurdu. O zamanlar başka bir et avcısının tehlikesi yakındaydı demekti. Şahin'i asla unutmadı. Hareketli gölgesi onu her seferinde en yakın çalılığa çömeltirdi. Artık açıkta sürünmüyordu. Annesinin yürüyüşünü benimsemişti. Gizli, sessiz, görünüşte çabasız ama aldatıcı derecede hızlı. Et meselesinde şansı başta hep yanındaydı. Ptermigan yavrularını ve gelincik yavrusunu yemişti. Bunlar öldürdüklerinin tamamıydı. Ama öldürme arzusu günlerle güçlendi. Ve açlık, içinde her zaman yüksek sesle konuşuyordu. Sincaplar ağaçlara çıkıyor, kuşlar havaya uçuyordu. Yavru sadece yerde sürünerek onlara yaklaşmaya çalışabiliyordu. Ama sincap yerdeyken, bir şansı oluyordu. Yavru annesine büyük bir saygı duyuyordu. Annesi et bulabiliyordu. Ve payını getirmekten asla vazgeçmedi. Ama daha önemlisi, annesi hiçbir şeyden korkmuyordu. Bu korkusuzluğun deneyim ve bilgiden geldiğini aklına getirmedi yavru. Sadece güç olarak hissetti bunu. Annesi gücü temsil ediyordu. Ve yaşlandıkça bu gücü daha keskin hissetti, burnun azarlayan dürtmesi artık yerini keskin dişlere bırakmıştı. Annesine bunun için de saygı duyuyordu. İtaat gerekiyordu. Ve yaşlandıkça, o kısıtlamalara karşı çıkma isteği de kısaldı içinde. Kıtlık tekrar geldi. Ve bu sefer daha net bir bilinçle hissetti yavru açlığın ısırığını. Dişi kurt et arayışında kendini tüketiyordu. Nadiren mağarada uyuyor, zamanının çoğunu boşuna iz peşinde geçiriyordu. Kıtlık uzun sürmedi. Ama şiddetliydi. Yavru annesinin göğsünde süt bulamıyordu. Kendine bir ağız et bulamıyordu. Daha önce avlanmıştı. Saf neşe için, oyun olsun diye. Şimdi avlanıyordu, ölümcül bir samimiyetle. Ve hiçbir şey bulamıyordu. Ama bu başarısızlık onu geliştirdi. Sincap'ın alışkanlıklarını daha büyük bir dikkatle inceledi. Orman farelerini yuvalarından çıkarmaya çalıştı. Geyik kuşlarının ve ağaç kakanların yollarını öğrendi. Ve bir gün geldi. Şahin'in gölgesi onu artık çalılığa çömeltmiyordu. Büyümüştü. Daha güçlü, daha bilge, daha kendinden emin. Ve çaresizdi. Açık bir alanda belirgin şekilde oturdu. Şahin'i meydan okudu gökyüzüne. Çünkü orada, mavide, et vardı. Midesi ısrarla istediği et. Ama Şahin gelmedi. Yavru çalılığa sürünerek çekildi. Ve inledi. Hayal kırıklığından, açlıktan. Sonunda kıtlık sona erdi. Dişi kurt eve et getirdi. Garip bir etti. Daha önce getirdiği hiçbir şeye benzemiyordu. Kısmen büyümüş bir vaşak yavrusuydu. Ve hepsi yavru içindi. Annesi başka yerlerde kendi açlığını giderdi. Gerçi bunun vaşak yavrusunun artığı olduğunu bilmiyordu yavru. Annesinin ne yaptığını da bilmiyordu. Sadece şunu biliyordu, bu et kadifemsi, tüylü bir şeydi. Ve yedi. Ve her ağızda daha mutlu oldu. Dolu bir mide hareketsizliğe davet eder. Yavru mağarada uyudu, annesinin yanı başında. Sonra annesinin hırlamasıyla uyandı. Hiç böyle hırladığını duymamıştı. Belki hayatının en korkunç hırlamasıydı bu. Sebebi vardı. Ve bu sebebi, kimse ondan daha iyi bilemezdi. Bir vaşak yuvası cezasız talan edilmezdi. Öğleden sonranın tam parlaklığında, mağaranın girişinde çömelmiş bir vaşak annesi vardı. Tüyleri diken diken oldu bu manzara karşısında. Korku. Ve sadece görmek yetmezdi. Vaşağın öfke çığlığı da geldi. Hırlamayla başladı, boğuk bir çığlığa yükseldi. Bu tek başına yeterliydi ikna etmeye. Yavru içinde hayatın itişini hissetti. Ayağa kalktı. Annesinin yanında cesurca hırladı. Ama annesi onu utanç verici bir şekilde geriye itti.
Alçak girişten Vaşak içeri atlayamıyordu. Sürünerek girmeye çalışınca, dişi kurt üzerine atladı. Sabitledi onu. Yavru savaşın büyük kısmını göremedi. Büyük bir hırlama, tükürme, çığlıklar. İki hayvan birbirine dolandı. Vaşak pençe ve dişle parçalıyordu. Dişi kurt sadece dişlerini kullanıyordu. Bir an geldi, yavru atladı. Vaşağın arka bacağına dişlerini sapladı. Yapıştı. Vahşice hırladı. Bilmiyordu ama kendi ağırlığıyla bacağın hareketini kısıtlamış, annesini büyük bir zarardan kurtarmıştı. Savaşın bir dalgasında ezildi. Sıçradı. Tutuşunu kaybetti. Sonraki anda iki anne birbirinden ayrıldı ve Vaşak kaçmadan önce yavruya döndü. Kocaman ön patisiyle omzunu kemiğe kadar yırttı. Onu duvara fırlattı. Kavgaya tiz bir çığlık eklendi. Ama yavru kendini toparladı. Tekrar Vaşak'a döndü. Ve savaşın sonunda, onu bulacaktınız yine Vaşak'ın arka bacağına yapışmış, dişleri arasından öfkeyle hırlayarak. Vaşak ölmüştü. Ama dişi kurt çok zayıf düşmüştü. Önce yavrucuğunu okşadı. Yaralı omzunu yaladı. Ama kaybettiği kan gücünü almıştı. Bir gün ve bir gece boyunca ölü düşmanın yanında yattı. Kımıldamadan, neredeyse nefes almadan. Bir hafta boyunca mağaradan çıkmadı. Sadece su için. Ve sonra hareketleri yavaş ve ağrılı da olsa, yeniden başladı. İz aramaya. Yavrunun omzu sert ve ağrıyordu. Bir süre topallayarak yürüdü. Ama dünya değişmişti. Kendisi değişmişti. İçinde daha önce olmayan bir özgüven vardı. Hayata daha vahşi bir gözle bakıyordu artık. Savaşmıştı. Dişlerini bir düşmanın etine gömmüştü. Ve hayatta kalmıştı. Artık küçük şeylerden korkmuyordu. Çekingenliğinin büyük kısmı gitmişti. Bilinmeyen artık sürekli üzerine çöken o soyut, tehditkar gizem değildi. Taşıyordu kendini, farklı. İçinde yeni bir şey vardı. Meydan okuma. Annesine et izinde eşlik etmeye başladı. Et öldürmeye başladı. Ve kendi karanlık tarzında, et yasasını öğrendi. İki tür yaşam vardı. Kendi türü ve diğer tür. Kendi türü arasında annesi ve kendisi vardı. Diğer tür ise hareket eden tüm canlıları kapsıyordu. Ama diğer türde ikiye ayrılıyordu. Bir kısım, kendi türünün öldürüp yediği kısımdı. Bunlar katil olmayanlar ve küçük katillerdi. Diğer kısım ise, kendi türünü öldürüp yiyenlerdi. Ya da kendi türü tarafından öldürülüp yenenler. Ve bu sınıflandırmadan yasa ortaya çıkıyordu. Hayatın amacı etti. Hayat kendisi etti. Hayat, hayatla beslenirdi. Yiyenler ve yenilenler vardı. Yasa şuydu, ye ya da yen. Yasayı kelimelerle formüle etmedi. Ahlaki bir anlam yüklemedi ona. Sadece yaşadı. Ve etrafında her yerde bu yasanın işleyişini görüyordu. Pıtermigan yavrularını yemişti. Şahin Pıtermigan annesini yemişti. Şahin onu da yerdi. Zamanında. Daha sonra, daha güçlü olduğunda, Şahin'i yemek isteyecekti. Vaşak yavrusunu yemişti. Vaşak annesi onu yemiş olurdu. Eğer dişi kurt gelmeseydi. Ve böyle sürüp gidiyordu. Sonsuza. Yasa tüm canlılar tarafından yaşanıyordu. Ve o da bu yasanın ayrılmaz bir parçasıydı. Bir katildi. Tek yiyeceği etti. Canlı et. Önünde kaçan et. Havaya uçan, ağaçlara tırmanan, yere saklanan, ona bakan ve onunla dövüşen ya da durumu tersine çevirip peşinden koşan et. Yavru insan gibi düşünseydi, hayatı belki şöyle tanımlardı. Açgözlü bir iştah ve dünyayı dolduran sayısız iştahlar. Koşmak ve kovalanmak, avlamak ve avlanmak, yemek ve yenilmek, hepsi körlük ve karışıklık içinde. Şiddet ve düzensizlik içinde, açgözlülük ve katliamın kaosu, tesadüfle yönetilen, acımasız, plansız, sonsuz, ama yavru insan gibi düşünmüyordu. Şeylere geniş bir vizyon yöneltmiyordu. Tek amaç içindeydi. Aklına tek seferde bir düşünce, bir arzu girerdi. Et yasasının yanı sıra, başka ve daha küçük yasalar da vardı. Öğrenilecek, itaat edilecek ve dünya, şaşkınlıkla doluydu. Kaslarının oyunu içinde sonsuz bir mutluluk vardı. Koşmak, yemek etini heyecanla ve sevinçle yaşamak anlamına geliyordu. Öfkeleri ve savaşları, birer zevkti. Korku ve bilinmeyenin gizemi hayatını dolduruyordu. Ve ödüller de vardı. Dolu bir mide, güneşin altında tembel tembel uyuklamak. Bunlar, tüm zorlukların karşılığıydı. Hayat her zaman mutludur kendini ifade ederken. Ve yavru, çevresindeki düşmanla tartışmıyordu. Çok hayattaydı, çok mutluydu. Ve kendinden gurur duyuyordu.